Sondelani kwakhona bethuna ndinirhabulise kule bheki le yasekhaya nguNonkwenkwezi ezidwesha nezidweshakazi camagwini bile kwakhona. Mabethunani, ukhona umuntu ondibhaleleyo akanguqala ke ecela into yokuba ndincokole ngomba womzi xa kumiselwa umzi omtsha. Zintoni izinto ezibalulekileyo? Ndikhe ndayenza ke ividiyo ngaphambili, qha inoba kudala wethu umntu eyenza le nto. Inobe kweziya zokuqala abantu ke ngoku inoba ndiyazi uba kunzima wethu to scroll back. Anyways, ungavila nto kwakuthiwa igqirha linxiba into emnyama, eli lindim liyayinxiba and I love black. Inoba ndiyathakatha. Mamela ke, ithi le nto, ndiye ndithi xa ndiyicacisa kwezaa vidiyo zokuqala, umzi nowuphi na ulisebe, usuka apho kuwo unomnombo, akho mntu ungenamnombo. But to make sure into yoba lo mnombo wakho, you understand, awuqhawuki. Make sure into yoba xa umisela umzi wakho, visualize or envision abantwana bakho ukuba xa ungasekho wena, you understand, nabo ibe litsheyina elingaqhawukiyo. Njengawe into uphuma kumzi katata wakho, notata wakho wayephuma kumzi kayise wakhe, uyayiva? Side sithi isiXhosa, wena mnyana omisa lo mzi ayingowakho lo mzi. Uyawuze umva umntu esithi kulo mzi kabawo. Ngoku the brick and mortar iphume emagxeni akhe, yakhiwe nguye, ibhondi ibhatalwe nguye, but uthi xa uthetha uthi kulo mzi kabawo. Uyayiva? Abanye bathi kulo mzi wobawomkhulu, ngoba kuthiwa umzi ayikabi ngowakho xa usakha wena. Wakhela wena, xa usakha wakhela uyihlo. Ngoku esintwini uyihlo uyinto yonke. Uyihlo xa engakhange akwazi uthatha inxaxheba yokwakha, yokuma owakhe umzi, wena nyana wakhe uthatha indawo umakhele umzi ngoku engasekho ngelinye ixesha, ukuze isibongo siqhubekeke, ukuze isidima sakhe singapheli. Andazi noba ndiyavakala na. Uphuma kwikhaya likabawo. That is why side sithi kukho ukhaya khulu, ngoba ukhaya khulu ngowokuthi sonke siphuma phaa. Siyawazi umnombo wethu, sonke siphuma phaa phesheya kule lali. Wazi utata wazoma ecamkomlambo, wazi utata ophakathi wayoma emaxandekeni, wazi utata omncinci yena. Uyayiva ke ngoku? Kodwa umnombo siyawazi usuka phi. Uzawuphuma ke nawe kule ndlu kabawo wakho, kayihlo wakho, uyoma kuloo ndawo uyoma kuyo. Phambi koba uyoma uyazidinga iintsikelelo zabazali bakho, zomzali wakho. Uthi ke ngoku ndiboleka izembe bawo ukuze nam ndiyoma owam umzi. Ndiboleka izembe. Unyana ebeliboleka izembe ukuze ayocanda esakhe isiza, ukuze ayokha amakhanda okuqala okumisela umzi wakhe. Kuthiwe ubolekwe izembe. Ulikhuphile ilizwi kubawo wakhe into yoba hayi, noko ndimdala ngoku, andisafanelwanga kuhlala entangeni. Intanga ke kubantu basezilalini yilaa ndlu ihlala ubhuti walapha, kube ngathi uhlala endlini enkulu nabazali. Uyeva? Athi wawuthatha umfazi, noba akabi namfazi nakakade, udodana liyaphuma endlini enkulu ayome ecaleni kwalapha eyadi, kuthiwe kusentangeni. Kodwa umntu akahlala entangeni ubomi obubakhe, uyaphuma xa kufika ithuba livuma, ingakumbi awuba nenkosikazi. Kuba kaloku nayo inkosikazi iyafuna ude ikhululeke kuhoteni, ingasoloko ihleli nje iphantsi kweliso likamazala.
phume ke ngoku aboleke izembe nguyise. Zintsikelelo ke ezo. Ungaphumi ngokulwa kokwenu ngokuxabana. Boleka izembe. Woboleka izembe kukuthini? Kukwenza utywala, kusilwa utywala. Kukhutshwa ilizwe emaxhantini nakokwenu. Kucaciswe, kuchazwe nguyihlo wakho into uyaphuma usibandana. Uyokwandisa lo mzi wasekhaya. Uzayoma endaweni ethile. Asixabenanga nonyana wam. Nto nje umdala ukhulile. Bacamagushe kabamelwane. Ukuze wonke umuntu ayazi uba kutheni ubani singasamboni. Amke kunyana, uyeva? Awufika kwesasiza sakhe unyana, ufika pha amise loo nto ayimisayo. Azathi ke ngoku aphinde abize umzali wakhe. Abize uyise athi ndilapha ngoku. Uyayiva ke? Oba butywala kuthiwa ngundilapha. Ndilapha ngoku. Isazimzi. Awukavulwa lo mzi, usaziswa. Kuthi ngoba kaloku wakhe phakathi kwabantu. Uyeva? Ungugaba wena wakhe phakathi koDikela, wakhe phakathi koBhayi. Uyayiva? Funeka beyazile abantu bale ngingqi into yoba ngubani bale ndoda izoma phakathi kwethu. Sila utywala. Kahle kahle undilapha yena nguyihlo. Abanye bayamdibanisa undilapha nesazimzi. Kodwa phambilini undilapha ebezimela yedwa. Uyeva? Nguyihlo. Ubonisa uyihlo into yoba ndilapha ngoku. Emveni koko ibe sisazimzi. Kodwa nam andiboni into irongo ngokuthi undilapha nesazimzi zidibana. Uzazisa kubamelwane bakho. Bawaziwe. Ze kuthi naxa unesisusa, abamelwane bakho bakwazi ukuzozimasa. Ngoba ngekho uyitya inkomo wedwa uzawubadinga abamelwane bakho. Bengasaze beze endodeni abangayaziyo engazazisanga uba ingubani waphi. Ngoba emveni koba uzazisile uzawuwisa ibhokhwe yokumisela ixhanti. Ngoba kaloku awukho sethafeni. Awufuni uba sethafeni, uzazisile uba ndilapha. Wabazisa abamelwane bakho ndilapha, ndimlulapha. Ngoku mawuthini? Mawuthethe namanyanga kokwenu. Ngokuthini? Ngokuwisa ibhokhwe yokondlala le bhokhwe. Yondlalela wonke amasiko ayawuthenziwe kule nkundla. Kazi lokuqala lophalala ibhokhwe yomisela ixhanti. Ukhombe apha ixhanti lakho lawumiselwa khona. Kudala uyihlo ebesiza nomgquba phaa kulaa ntlanti yakokwenu, kulaa mthonyama wakokwenu, azowuxuba kulo mhlaba, kule ndawo wena uzayikhomba uthi nanku umthonyama walapha ekhaya. Noba sowufuyile, noba awukafuyi, kodwa umgquba wakokwenu, uyayiva? Elaa futhe lakokwenu. Nguntsuku ntathu ke laa bhokhwe. Iyawiswa ngosuku lokuqala kushwanywa intsonyama, ngosuku lwesibini kushwanywa umkhono ze kutshiswe ithambo. Ewe sixakekile siyaphangela, singajika nalo ithambo ngosuku lwesibini emveni koba kuphakiwe. Uyayiva ke ngoku? Mamela ke. Ndinomzuzwana nje oshiyekileyo ngokuba ndonelanga ndizawubuya. Kodwa mandithi emveni koba ulimisele ke ngoku ixhanti, uzawuthini na kanene? Uzawungenisa abantu abadala. Ndithe umzayi ngowakho, ngowoyiso mkhulu bakho. Uyayiva ke ngoku? Ukuze babe kanti bamkelekile phakathi kweli khaya, must into yoba bengenisiwe. Laa nto sithi yinguqulo thina. Abanye bathi inkomo yezihlwele, yeva? Abanye bathi kukungenisa abantu abadala. Loo nkomo iyafuneka ke ngoku apha kule xhanti lakho. Ukuba ngaba yayenziwe kokwenu, uzayobalanda phaa kokwenu ngebhokhwe, uzuphinde ubazinzise ngenkomo. Zilandele ke ezinye ke, uyandastenda. Kodwa ebalulekileyo kukungeniswa kwabantu abadala, inguqulo ukutsho. Uyayiva ke ngoku? Zawubuya. Isegcwele lebhekile.
kuthiwa umbe ngomde bethuna niyawucima umlilo uthi uthamela manditsho xa ndivala iividiyo zam camakho